akuwalondola kuti alowe menemu mchipinda chimene kumaperekera makalata. Izi tidziwe kuti ndi ndani amene akubwera naye running mate kumawa zadziwikiratu kale abwera nawo manena za chief elections officer akungule mene la electoral commission make mpesi amene ayima pamenepo kodi uyakupuma motamanga ndipo wefuwefuyi ele kuthamanga kwambiri ndiye patulu kudzitolera kumene komabe akupita kukalandiridwa ndi Andrew Pesi. Apa ndikuona nzanga Christian John Paul Kayuni kale akupitiriza foto pomwe Milward Tobias uno komanso dzulo ukuziona kuti zosiyana motani. Ndizosiyana kwambiri. Milward Tobias ndi a running mate yawo a Henry Mudebwe amene watu ndi anthu oyima paokha. Ndi anthu oyima paokha simayembekezera kuti achite kukhala ndi chigulu kwambiri ngati chipani. Of course tinaona bonso wina oyima Payekha amene watu ndi Adiu Chilungo. Anabwera ndi masapota awo amaoneka ngati ampingo, amaoneka ngati achipembedzo, ambiri anavala ndithu mahijab. Ndikukhulupirira kuti ambiri bwina anatsatira chifukwa cha chipembedzo. Koma awa abwera okha ndithu kuoneka kuti andi confidence facho kuti ufike malo ano si malo amasewera. Taona even pakapa kipano palibepo kuti mwina amene zimakhalira mamawa muja ulo masana kuti anthu masapota even nkatimu tinali momo mukuoneka kuti anthu ambiri mulibe. Mwina Tobias chomwe chikuwapasa confidence yacho nchindi chani kapena ngati munthu amene ufuna uyimire ngati mtsogoleri wa dziko confidence yacho nchi njofunika muta choyambirira munthu usanapange chilichonse uzizikhulupirira wekha. Ndeyiwa Tobias aona kuti choyambirira azikhulupirire wokha. Komanso ndikukhulupirira kuti iwo akupanga target anthu amene sakonda zazipani kwenikweni. Pali anthu ena sakonda zazipani kwenikweni facho lumira zipani zinakhumudwitsa. So Tobias ndi anzawo Henry Mudebwe akukhulupirira kuti mwina atha kupanga kuwina anthu amene aja amene sakhulupirira za ndale kwenikweni, sakhulupirira zodzipenta, sakhulupirira zovala t-shirt ya mtundu wakuti iwo akufuna anthu amene cholinga chawo ndi chachitukuko. Mwina ndifotokoze pano kuti kodi mwina kusiyana kwake ndi chani. Pali anthu adzipani okuti okhulupirira chipani ngakhale chipani chija chitayikapo munthu wokuti ni mphwepwa. Iwo chimene amapanga ndoti amasapotabe chipani icho chifukwa chokuti iwo nda chipani basi. Pamene iwo amene akuyendera amene mukuona kwanga ndikuona kuti akukhulupirira kuti yayi ife mwina za ndale zotisiye uko ife tipange zachitukuko nkona mwina angobwera okha opanda watsatira koma funso ndilo kuti kodi anthu amene akupanga target ku Malawi kuno anthu okuti si andale alipo angati alipo ochuluka. Ndefunso limene mwina Milward Tobias ndi anzawo a Henry Mudebwe azikhala kuyankha ndithu makamaka pamene ndithu alowa pano. Popeza tisoti pa wireless ndikukhulupirira kuti mwina ena sana aone kuti anthu aja akuoneka bwanji. Milward Tobias avala ndithu suit yawo ya makaka akuda ndi a running mate yawo ndithu aka brown yonjo akuoneka ndithu anthu a confidence mena malandidwe apa ndi akuluakulu ma commissioners ochokera ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission amaoneka ndithu omwemwetera ndithu kuyang'ana ndithu adabwera ndithu galimoto yawo BMW ya black ya makaka akuda kuonetsa kuti yayi akonzeka ndithu sikuti angobwera kuzayesa zida koma akonzeka. Chabwino Tobias akuoneka ndithu kuti akonzeka komano mwina nkhaniso ina ndiye kuti kodi Milward Tobias ndi ndani chifukwa iwo wanali mmodzi mwa anthu oyambirira kutuluka kuti akufuna ayimire pa udindo umene wa mtsogoleri wa dziko nkutheka kuti mwina anthu sitikuwadziwa bwinobwino. Tobias background yawo ndiyo tani? Milward Tobias ni munthu wophunzira bwino ndi munthu oti anazama pa nkhani zachuma. He is an economist. Milward Tobias agwirapo ntchito ku ofesi ya mtsogoleri wakale wa dziko lino Saulo Chilima mu nthawi imene anali ndithu vice president mu nyengo yoyamba ali mu DPP muchi. Ndiye iwo anali mmodzi mwa ma economist amene ndithu anagwira nawo ntchito kumene ku ofesi ya vice president. Ndi munthu wokuti kwa anthu amene awerengapo zinthu zina sikuti ndi munthu wachilendo kwenikweni yayi ndozindikira bwino lomwe nkhani zachuma. Iwo ndikukhulupirira kuti kampeni yawonso ikuzama kwambiri pa nkhani imeneyi pa nkhani yachuma kukonzanso chuma cha dziko lino. Monga blessings ukudziwa ngati dziko lino akhale kukumana ndi mavuto ake kwambiri akhala kuti akutsamira kwambiri pa nkhani yachuma. Ndiye iwo akukhulupirira kuti atata abwere adapatsidwa mwayi ndi Malawi kuti ayesepo pa nkhani imeneyi ya kutsogolera dziko lino. Iwo akhulupirira kuti atha kusintha zinthu ziwiri zitatu makamaka kumbali ya chuma. Komano mwina kugwira ntchito ku ofesi ya wina wake ndi chinthu china. Komanso kukhala no iwe mtsogoleri ndi nkhaniso ina. Chimenelo mwina pano poti ngaone nchokuti kodi Malawi akhulupirire Milward Tobias omwe alibe chipani omwe ndi presidential candidate oyima Payekha kuti kuphula dziko la Malawi pa moto.
nditudi chabwino mama uja taonga tinaona kuti kuno kunali na mtindi wa anthu kunadzadza dzulonso kunadzadza ngati dziko tindipokonzeka kuti tikhoza kuvotera mtsogoleri wokuti akuyima Payekha alibe chipani kapena zimezi zikadali zachilendo pandale kumalawi kuno zimene zimachitika ndithu kumalawi kuno I think funso limene tonse tikufuna tiyankhe ndo chaka chino kuti kodi dziko lino la Malawi ndilokonzeka chimene ndingakudze chokuti kumalawi kunotu anthu ambiri ndi andale anthu atha kuti amangooneka chonchi mwina kuti umangomuona komabe anthu ambiri amadya andale kumalawi kuno ife anthu andale tili ndi zipani zosiyanasiyana ndiyeno kuti no tikafike poti kusankha munthu woyima Payekha pokapokhatu mwina munthu yota atakhala kuti mwina wapanga china ake chovuta kwambiri chochuka kwambiri olo mwina watuluka mboma nkukapanga Payekha koma kuti tifike pati level yokuti patokha kungosankha munthu woyima Payekha tizione chaka chino koma ndikhulupirira kuti Milward Tobias mukafukufuku wawo ifakenso amapanganso zakafukufuku ndikhulupirira kuti anaenda apa ndi apa nkuona kuti dziko la Malawi kodi lafikapo ndiye pano abwera ndithu tione kuchokera kwa Milward Tobias anzawo adi chirungo ndiye naso alipo angapo ndithu ukayangana pa anthu 22 aja atengana Mapepala alipo anthu mwina ofika 7 kapena 8 amene ndithu ndoyima Payekha tione kuti kodi dziko la Malawi lakonzeka kuti livotere munthu woyima Payekha kuchokera pene ndeti dzafika no kuyima pa chirungo kuti I think itu njira iyi ndimwine ikoneka yosagwira anthu tizilowa zipani kuti chipani ndi njira yabwino yolowera mboma chimene ndingafotokoze nchoti kuchipani kuja chizili ndi ubwino wake chifukwa choti chipani chopachokha chili ndi anthu so mene ndafotokozera muja kuti ukakhala kuti you are backed by a party you know kuti manambala angapo alipo kale pamene ukakhala kuti ukuyima Payekha utha umayenda ndithu misonkhano mwina mwanu ndi kumakuweva kumakubaibisa kumatena kuti chani koma anthu aja ndi ako nde tione pano pamene ndithu Milward Tobias ndi anzawo abwera ndithu Kuzaipa makamaka kuti aone ngati Malawi akonde kuti alamulire dziko lino la Malawi chabwino ngati mwangotipeza kumene tili kuno ku BICC komwe ndithu Milward Tobias abwera kuzapereka zikalata zawo kuti nawonso akufuna ayimire ngati mtsogoleri wa dziko lino pa zisankho pa 16 September mukaona ngati mukuonera pa TV komanso pa Facebook page yathu panja pano ndithu kapaki ndi imeneyi ili mbeye palibepo galimoto iliyonse mwina kusiyana ndi mamawa uja olodzulo mmene Joyce Banda amabwera panali ndithu mdipito wa galimoto masapota mbwembwembwe koma muchithunzimo ndithu mukhoza kuona kuti palibe chilichonse kapaki ndithu ili beya amenewa angobwera ndi running mate awo komanso amene mulitsatira pa wireless nkhani ndi imeneyo kuti Tobias afika kuno tikaonanso mkatimu chimodzimodzi mukuoneka kuti anthu ambiriso mkatimu masapota mulibe ndithu masapota ambiri mmenenso mwina zinapangidwira mawawo ndithu tinaona kuti mmene munadzadza kwambiri zikukhala ngati munataonga mkatimu zinthu zayamba kupsa ndimamvetsera mwachete mkatimu kuyanganaso kutsogoloko amatiuza anzathu kuti bwanji pano Amalawi tapatse mkatimu kuti aonewoka kuti mwambo wa Milward Tobias ndi wawatsatira wa running mate wawo uyende bwanji pamene akupereka zikalata zawo ku challenge ya mtundu wa Malawi kuti iwo ayima nawo pa chisankho cha pa September 16 zaime nawo ngati atsogoleri a dziko lino tikukupemphani Yehova kuti mudalitse ndi kulimbikitsa onse amene aonetsa chidwi kuti ayime nawo pa udindo wa utsogoleri wa dziko lino la Malawi tikupemphera zonsezi kudzera mu dzina la Yesu Khristu amen so kwambiri maichiro chifukwa cha pemphero limenelo olemekezeka onse nyumba muno mundilole kuti pamene tikupitira ndi mwambo wathu ndiyitane bambo Andrew Mpesi a Chief Elections Officer kuchokera ku Malawi Electoral Commission iwowa azatipasa malonje komanso awalandira candidate athu ndi kutionesera ma commissioners zikomo zikomo kwambiri bambo Sangwani Mafuliwa amene mwakhala mugwira ntchito kuchokera mmawa kufika pano wapa mpando wa bungwe loyendetsa zisankho Malawi muno Justice Annabel Ntalimanja makomishona onse abungwe loyendetsa zisankho olemekezeka bambo Milward Tobias yemwe akufuna kuyimira pawokha pa chisankho cha president ndi onse omwe mwabwera nawo akutsatirani
ngatinso pali atsogoleri ena azipaniza ndale mnyumba muno mudziwe kuti mwalandiridwa. Achiwiri wa mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho ku Malawi Electoral Commission bambo Andrew Kankwalala komanso achiwiri azanu bambo Hastings Bota ndi azanga onse amene timagwira ntchito ku bungwe loyendetsa zisankho ku Malawi Electoral Commission. Atolankhani amene muli pano mwakhala nafe kuchokera mmawa uja ufika nthawi ino mulandire ulemu wanu. Ni vanthu wonse madera osiyanasiyana amene akutsata mwambo kudzera pa wireless kapena pakanema tikulandiraniso msana uno. Muli bwanji nonse? Tili bwino. Ndi chaulemu wapadera komanso chisomo kuti ndikulandireni nonse pamwambo uno ofunika kwambiriwu pamene bungwe loyendetsa zisankho likulandira kalata zoyimira pa chisankho kwa iwo amene akufuna kudzayimira pa chisankho cha upresidenti pa 16 September 2025. Amayi ndi abambo, lero commission ikhala ikulandira kalata zoyimira pa chisankho kuchokera kwa bambo Milward Tobias yemwe akufuna kuyimira pawokha pa chisankho cha president. Ndipo iwowa akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo ationetsera omwe akhale wachiwiri wawo kapena pa chizungu running mate. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika pa ndondomeko ya chisankho chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa mwalamulo kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Chisankho cha president monga amene tanena ndifuna ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero makamaka opikisana pa udindo komanso onse amene awaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale opambana zedi. Mwapadera tithokoze akandidate athu lero bambo Milward Tobias pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene akupereka zikalata zawo kuti akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha upresident. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna titsimikizire mtundu wa Malawi zakuchilimika kwa lero wopikisana apatsidwa mwayi olankhula kwa anthu amene ali muno komanso amene akutimvera pa wireless kapena kuonera pakanema. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi yonse ya kampeni komanso pamene tikukaponya voti ndi kulengeza zotsatira. Pomaliza ndikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri, azipani, atolankhani ndi anthu ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano ku mtundu wathu wa Malawi. Amayi ndi abambo, ndikafika apa mundilole kuti ndikuonetsereni makomishonala a bungwe la Malawi Electoral Commission amene ali kutsogolo. Kutsogoloku kuli Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Dr. Sarah Rimiga Kamulongera, Commissioner Emmanuel Fabiano, and Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndi mawu amenewa amayi ndi abambo mundilole kuti ndikakhale pasi komanso niyitane Sangwani Mafulirwa kuti adzapitirize mwambo umenewu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bambo Mpesi, Chief Elections Officer kuchokera ku
Malawi Electoral Commission. Olemekezeka onse nyumba muno popitirira ndi mwambo wathu pano titana candidate kuti abwere kusogolo kuno, akabwera kuno azagwira ntchito zitatu. Choyamba apita pa microphone awo ayenera ativudziwise kuti running mate awo ndi ndani. Ndi akatitchulira kuti running mate ndi ndani, running mate tidzakupemphanisoni kuti muzapite nawo pamenepo. Pobwera kuno candidate asogozedwa ndi amene akuathandizira, amene asungira mafailo awo ndi mapepala awo. Akatitchulira kuti running mate ndi ndani, apita pa desk inayo pamene akasainire code of conduct. Akasainira code of conduct azabwera pasogolo apa kuzapereka kwa pampando a Malawi Electoral Commission. Ndikupempheni a candidate kuti mubwere kusogolo kuno limodzi ndi amene akunyamulani mafailo anu akuperekezaniwo kuti muziyamba muzatiuze running mate ndi ndani. Zikomo kwambiri amalawi onse amene mukutitsatira malo onse amene muli. I am pleased to announce to the nation my running mate, Mr. Henry Ndebwe. Thank you. So mwambiri mkhozo opitirira ukakhala pakati pa mpando wapakatiwo running mate abweranso pompo. Pano pakhala mwambo osainira code of conduct ndipo asogozedwe ndi chief elections officer kwa ulunikira mene asainire code of conduct imene. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zimasogolera anthu makamaka makandidate ndi zipani kuti pamene akupanga kampeni apanga bwanji kampeni yawo.